upgrade prosesor pada laptop HP EliteBook 8440. Kita buka baterai, keyboardnya satu, tiga baut keyboard, buka baut, empat baut prosesor, ini support PARi 7. Kita buka fan-nya dulu. Ini prosesor. Kita upgrade prosesornya. Pasang kembali fan, harus silang ini fan-nya. Ini frame on off nya. Assalamualaikum. Keyboardnya pasang.
Rip itu ntar ya mas. Wis